Ӳсекен ӑрӑва воспитани парасси вӗренӳ ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн паян чи мала тухса тӑчӗ. Чӑваш Ен педагогӗсем конференцие пуҫтарӑнса малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Шкул ачисене пур енлӗн аталанма хальхи вӑхӑтра чӑнах та тӗрлӗ майсем туса панӑ. Конференци пуҫланиччен чи малтанах унӑн ӗҫне хутшӑнакан республика Пуҫлӑхне ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Куравра пульт управленийӗпе сывлӑша вӗҫсе хӑпарма пултаракан самолет, чӑн-чӑн ишеве тухма хатӗрленекен караппа кимӗсем, йывӑҫ турпасӗсенчен ӑсталанӑ машинӑсем, ҫемҫе пуканесем тата вунулттӑмӗш ӗмӗрсенчи рыцарьсен тумӗ темӗн те пур кунта. Пирӗн республикӑра ҫакӑн пек маттур та тӗрлӗ енчен аталаннӑ ачасем ӳсни пире тӗлӗнтерчӗ те, савӑнтарчӗ те. Педагогсем ачасем валли вӗренӳре ӑс пухма тата аталанма пӗтӗм майсем туса панӑ. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсенчен тата ачасенчен кӑмӑл, хастарлӑх, патриотизм тата чун туртни кирлӗ. Вара пиртен пуян ҫын пулмасть, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев вӗрентекенсене ачасене воспитани парас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ятсем пачӗ. Ҫавӑн пекех республикӑри муниципалитетсенчи вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗрентӳ ӗҫӗнче пысӑк витӗм кӳме пултарнӑшӑн малаллах ӳсӗмлӗ аталанма Михаил Игнатьев 200 000 тенкӗлӗх укҫан илме сертификатсем парса хавхалантарчӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов воспитани тата пӗлӳ парас ӗҫре хумхантаракан чи пысӑк ыйтусене хускатрӗ. Юлашки ҫулсенче шкулсене ҫамрӑк педагогсем вӗрентме килни ӗҫре хавхалантарать. Вӗсен ӗҫ укҫине ӳстерме те май килнӗ. Тепӗр чухне вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ хушшинче пӗр-пӗрне ӑнланмалӑх пурри вара кулянтарать. Ку ыйтупа апла ӗҫлемелли пайтах-ха. Вӗрентӳ министрӗ сӑмахне вӗҫленӗ май ачасене пӗлӳпе кӑна этемлеме ҫук, тата ытти шайра та ӳсӗмсем тумалла тесе палӑртсах хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.